alu kai. Kupeseh pengataken bujurku bandu. Pakailah kegeluhenku. Lilin pe enggo melengas, tapi Kam tetap melias nemani geluhku. Sira pe lanai ernanam, tapi kelemNdu tetap nuan engkelengi aku. Imbarui aku jadi perkakasNdu, perkakas mehuli dingen mejile. Imbarui aku jadi rarasenNdu, rarasen si taat dingen patuh man baNdu. Oh, oh, oh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktian enda, aminna pe la banci kita pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa kelang tanggal 3 Oktober seh tanggal 9 Oktober 2020. Daptar ulang tahun ketubuhen, bage pe perjabun banci sinen i bas lembar momonta si ibagiken kari ku tep-tep sektor. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo si pertama, kebaktin Minggu lenga silakoken i gereja erkiteken lit piga-piga kasus COVID-19 si terjadi i bas daerahta. Sipeduaken, kerna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup pertua diaken runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen, ras pe tambahanna i-upload ku Facebook resmi runggun e me GBKP KSD Tuntungen. Sipeteluken, kebaktin Minggu tetap ilakoken i jabunta masing-masing, alu cara mengikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina, atau secara online melalui YouTube si banci ibuka setiap wari Minggu pukul 8 WIB. Sipeempatken, kebaktin KAKR banci ilakoken melalui YouTube Piara GBKP, ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Sipelimaken, kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. Sipeenamken, PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporan kebaktin Minggu, kebaktin KAKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis berngi jam 8 WIB. Si terakhir, i bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, rajin cuci tan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Mari bengket kita ku kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate, mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna, mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanta manusia. E maka i bas Minggu Hak Ajasi Manusia ntah pe HAM enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta, sipandu song leader bage pe organista. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Tersurat i bas Amsal bindu 5 ayat 7. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas ende-enden pujinta nari. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, KinirajanNdu nteguh la erterundu. Imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahnda. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca ngangkai ipekena-kenaNdu ka ia. IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinipaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole nari mari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Sipuji Tuhan, arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, ban keleng atena nebusi kita. Terkelin kita si tek man baNa. Segenap geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah baNa, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Pengakun dosa. Turang ras senina, bagi ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa, njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gantin nge labo isedari kami. Maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepaNa si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah depakta man Dibata i bas paksa teneng. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosandu. Labo Ia erbalas man bandu sue ras kesalahenndu. E maka selaku persuruh Dibata aku nehken kataNa man bandu, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna ndube. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi. Mari dage sipuji Tuhan arah ende-enden pujinta. O Yesus Tuhanku, Kam terang doni e, terangi min ukurku, sempat aku pe mekuah atendu man perdosa e. Ampuni min aku bas susahku e. Alemi dosaku, o Tuhanku e, mamur me darehndu man gunangku pe. E maka kugejap kekelengen e, sedekah geluhku i bas doni e. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ogenta tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Esekiel bindu 18 ayat 7 seh 9. Esekiel bindu 18 ayat 7 seh ayat 9, bagenda katana. La pernah ise pe itipuna, ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man. Kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna kebutusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia. Bage nina Tuhan si Erdaulat. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, Bapa si dem alu keleng ate, ikataken kami bujur man baNdu, meriah ukur kami bas wari enda, banci kami ka erkebaktin Minggu i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah gerejaNdu, lako ersembah muji Kam. Tetap tedeh ate kami ras inget kami wari Minggu, sebab e me wari pepituken pekesahken kami bas kerina pendahin kami, lako jumpa ras Tuhan, mpegegehi pertendin kami. Tedeh ate kami maka wari enda pe ipelimbaruiNdu ka pengarapen kami arah Kata Dibata si isehken kemahenNdu man kami. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda. Khotbahta tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e maka Kitab Johanes, bindu 8 ayat 1 seh 11. Johanes bindu 8 ayat 1 seh 11 bagenda katana. Sekalak diberu terdat erlua-lua. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Yesus lawes ku Uruk Setun. Pepagina mulihken Yesus ku rumah pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem, jenari nina man Yesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi Kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Yesus, atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun, perban si e jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Menggi jabap Jesus e, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak, mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Sajenda pengogenta, temata i bas minggu enda, si gelari minggu guna ngergaken hak ajasi manusia, tapi HAM nina, "Bahanlah si ngena ate Dibata." Temata enda langsung iangkat i bas ayat 11 ogenta enda ndai. Mulihken, bahanlah si ngena ate Dibata, enda perintah Tuhan man sekalak diberu si ndube ibaba guna ibenter seh mate. Perpulungen ni Tuhan, santer kal istilah HAM i bas negaranta, hak ajasi manusia. Mawen nungkun bas pusuhta, apakah setiap orang yang bersalah harus dimaafkan? Adi bage katawari si bereken ia efek jera. Adi bage kai fungsina pengadilen, kai fungsina kantor penegak hukum? Adi kerina kesalahen arus ialemi ras isuruh ia mulih ku bas jabuna bagi turi-turin ndai. Enda nge si maksud teks enda, ntah lit nge terbagesen si atena takenna man banta. Mari sitengeti. Ogenta si pemena ndai ngerana i bas kitab Esekiel bindu 18 ayat 7 seh 8, kai nina jenda. La pernah ise pe itipuna, tah pe irampasna. Barang jaminen kalak si rutang man bana iulihkenna. Si kelihen iberena manan, kalak si manjang-manjang si iuisina, kalak si minjam duit bana la berena bunga. Sebuah sifat atau karakter orang-orang yang tidak ingin melakukan atau membuat sebuah keuntungan, meraup sebuah keuntungan di saat dia punya kesempatan. Lit kesempatenna, mbue kap ndu senku, kupepinjamken man kalak. Bicara lagi aku bere, mebaca di senku. Janah adi kupepinjamken man bandu, wajar saja kuban bungana, langkai tandana. Senku e adina kutabung senku. Janah ate-ate kalak minjamsa. Sedap nari ka akap ne. Tapi bas ogenta enda la karakter sada iangkat. Lit kesempatenna untuk meraih untung, lit kesempatenna guna la nampati, lit hakna untuk tidak menolong orang-orang yang sedang kesusahan. Sebab labo ban ia maka kalak susah. Tapi la ilakokenna si e, si manjang-anjang berena uis, si melehe berena man, si minjam duitna la bungakenna. Artinya apa? Hak ajasi manusia labo berarti maka adi la kita erban kejahaten enggo aman sikerajangenta. Lit kalak butuh, janah kita punya potensi, punya kesempatan untuk memberikan, menolong mereka. Itulah letak hak ajasi. Jadi Dibata mereken kita dengan sesuatu yang berlebih, sesuatu yang melimpah, ntah lebihen gia sekalak, labo maka nuduhken gelah kita hebat. Kam ate Dibata dalanna guna kalak si deban ndatken hak ajasina. E me hebat e. Labo ban jagota, tapi bere Dibata kita njileken dahinna. Gelah kalak si man sampat ndai tersampat ras kita banna. Jadi kita nge enda dungna si iidah mehuli. Padahal ibereken Dibata kesempatan man banta. Lang mebacing ndai kita si musil ndai, kita si manjang-anjang ndai, kita si melehe ndai, ras kalak si nampatisa. Jadi tupung si bereken penampat man kalak, ula sikataken maka kita terlalu hebat. Enggo erdiakoni aku turah meganjang ukur, tidak. Dengan memberikan sesuatu yang baik bagi kehidupan orang lain, berarti kita enggo mereken hakna. Sebab adi sinen hak hidup manusia ada, hak makan, hak tinggal, hak untuk memilih agama. Jadi ketika kita merampas hak orang lain, tidak memberikan hak orang lain, Dibata nge kari si jadi imbangta. E maka i bas ogin enda ikatakenna, la ia nggit erban jahat, janah tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kita sieteh nge apai bujur, apai latlat. Saja maun erkiteken satu dan lain hal, sieteh pe mun apai si bujur e la sibelasken. Malas kita terlibat je. Jadi, arah ogenta bas padan si ndekah enda, kalak si nehken kekelengen, kalak si mereken kesempatan man kalak si deban, si ngukurken kiniulin man kalak si deban, dia sudah memberikan hak ajasi bagi orang lain. Ia me bagi Tuhan Yesus, lit kesempatan Yesus guna ngukum bas ogenta si peduaken, tapi la ukumna. Mari sinen ogenta bas padan si mbaru. Lit tuhuna kesempatan Yesus guna ngukum sekalak diberu si terdat erlua-lua. Bas ogenta enda terdat erlua-lua ningen e, enda kin pe enggo ham ka nge enda. Sekalak diberu si dat erlua-lua ninta. Arah kata sada pe baca kak kita betul, pasti dalami teksna. Lit kesempatan Yesus untuk memberikan pelajaran, tapi iberekenna ka sada kesempatan si deban, ka iturikenna i jenda, sanga Yesus ngajar. Sanga Yesus ngajar tupung e idahna. Lit kalak nterem, ibabana sekalak diberu. Ibabana sekalak diberu janah isungkunna Yesus si nterem ndai. Guru-guru undang-undang ras kalak Parisi, kalak si meteh surat, orang yang tahu peraturan bertanya kepada Yesus. Adi sinen ogenta enda, motivasina pe jelas. Banna Yesus bagi si man buah si malakama, apai pe kuitna sekali enggo miakenna. Sebab la pernah dat arah ja pe salah Yesus. Banna gelah Yesus enda salah jabap kari arah itangkap. Nina undang-undang Musa, maka kalak si dat terlua-lua arus ibenter alu batu seh mate. Tapi adi ibenter kalak alu batu seh mate, i ja keleng atendu? Kam ngajarken kekelengen. Adi kataken Yesus kari ia ula benter, berarti Yesus melanggar undang-undang. Nina ia Mesias. Adi benter seh mate, i ja kekelengen si iajarkenna selama enda? E maka la mis ijawab Yesus, tungkuk ia isuratina. Isuratina taneh. Kai maknana isuratina taneh? Perpulungen ni Tuhan, konteks enda situhuna ngatakenca bas tradisi kalak Jahudi tupung e. Maka kalak si mehuli, kalak yang diberkati adalah orang-orang yang sukses saja. Orang-orang yang susah tidak diberkati, maka kai pe pergumulenna la perlu diperduliken. Adi lit kasusna, la perlu ia dat pembelaan hukum. Karena hanya orang-orang yang hebat, orang-orang terpandang, kelas sosial yang tinggi, e maka dat pasu-pasu Tuhan, teologia sukses kami. E maka menurutna diberu enda ndai la perlu ibela. Tapi bas Tuhan la kepe bage. Sebab bas Tuhan kerina jelma punya kesempatan. E maka nina Tuhan, nina Yesus tupung e, "Apai kam si langa pernah erdosa, kam lebe bentersa." Ndauh kul kak jawapen e. Atena min ndai ula benter. La benter nina, berarti langgarna undang-undang Musa. Arem dalanna Yesus e ipetangkapken karena melanggar undang-undang. Adi benter nina kari, berarti la lit bas ia keleng ate, la cocok pengajarenna ras kai si perintahkenna. E maka Yesus ikutken ajar undang-undang Musa, benterlah diberu e seh mate, tapi apai kam si la pernah erban dosa, kam lebe mentersa. Lawes-lawes sada mulai si metuana terus ku si ngudana, berarti perdosa kak kerina. Sebabna la ia sada pe pang benter salang bicara erbual saja gia ndai mbacing benterna, lo katah kalak kai dosana. Tapi lit ka bas hati nuraninya kejujuran ya. Lawes-lawes sada seh tading diberu ndai ngenca ras Yesus. Kai je pertanyaan man banta? Diberu enda terdat, adi bahasana jenda, tertangkap tangan sangana ngelakoken lagu si la muli erlua-lua. Coba bayangkan, adi undang-undang ngatakenca sekalak si terdat erlua-lua harus iukum, ibenter alu batu seh mate. Baiklah diberu enda ndai terdat erlua-lua, apai pasangenna? E me aturna adi benar kita menegakkan sebuah hukum, ise si terdat, enggo adi si sa ndai ia melo ia erlua-lua gelarna. Erkai ia tangkap si sa, lit temanna, apai temanna? I je saja pe tidak terjadi keadilan. Ada informasi tapi tidak dibawa ke permukaan. Lalah bagem kita genduari enda. Si la lit ngasup ia mbela dirina, em lap dehken si ngasup ia lang, si banci ia ngerana ku darat lit peluangna ngerana, enca kita tek, padahal si teh kang kalak si deban pe tentuna, lit kang bas ia kebenaran, tapi ban la ia beluh nurikenca la lit kesempatenna ngerana, seh maka ia ban jadi terdakwa ras salah. Banyak sekali kejadian-kejadian, bahkan terkadang gereja tidak mampu berbicara. Gereja ningku e labo lembaga enda. Kita sebagai perpulungen, sieteh apai benar apai salah je, sip kita, la kita merhat terlibat, ma kita merhat ambil pusing, la kita merhat jadi saksi. Perban gedang ka kari turi-turinna, ndekah ka kari prosesna. Padahal adi si tolong ndai, adi si ucapken ndai kebenaran, kalak ndai ndatken hakna. Tapi erkiteken kita yang tahu, tapi tidak mau bersuara, ia la ndatken hakna. Lalah kak duha ajasina pe kita nge enda meltepkenca ateku ka. La padah ku undang-undang negara enda kita ngerana, bas rumah saja lebe. Meseimbang nge siban hak ajasi antara anak dilaki ras anak diberu. Ma labo kelengen atendu anak dilaki ras anak diberu. Mesejajar nge bandu hakna ras kewajibenna. Ula kari kelengen ateta anak dilaki, atau sebalikna kali kat deba kelengen atena anak diberu. Si bage-bage, gereja saja tidak melakukan hal yang benar terhadap sesuatu yang terjadi di lingkungannya. Bas gerejata pe bage. Lit nge kalak nyuaraken kebenaran, enda la kita merhat ngatakenca kai si benar, kai si salah. Malas kita terlibat, malas kita erproses i je. Jadi nina ndai jenda, Yesus la bage. Benter lage seh batu, alu batu seh mate nina. Tapi kerina kalak lawes. Ras diberu ndai, apakah Yesus membenarkan perbuatan yang dilakukan oleh perempuan itu? Lang. Isingetkenna, tapi salu pengajaren si payo. Kai nina jenda man diberu ndai? I ja kalak ndai kerina, la lit sekalak pe si ngukum kam. Situhuna enggo kak kata persingen e. Engkai la lit sekalak pe ngukum kam, kam layak dihukum. Bage kak ertina kalimat enda, nina diberu ndai, sekalak pe la lit Tuhan, Tuan. Nina Yesus man bana, adi bage, aku pe la kam kuhukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata. Inilah efek jera. Inilah pengelajaran, inilah sebenarnya peringatan. Ula nai ban bage. Mulihlah. Bahanlah si ngena ate Tuhan. Apa artinya? Setiap orang punya hak untuk memperbaiki diri. Setiap jelma labo situhuna diizinkan untuk berbuat salah, labo ge maksudna. Tapi adi enggo lepak ia, lit hakna untuk memperbaiki diri. Ertina maka kita, situhuna agama Kristen la kita kayak menginginkan atau tidak menyetujui hukuman mati sebenarnya. Karena mati itu di dalam tangan Tuhan, tapi hukuman penjara seumur hidup ya seumur hidupnya. Mungkin enda pe banci denga kontradiksi ya. Rikut undang-undang, karena setiap negara berbeda, agama berbeda. Tapi enda ngatakenca, maka ula kita jadi hakim man kalak, bere nampati, bere mpersingeti, tapi tetap diberikan porsi bahwa orang punya hak untuk membela diri, orang punya hak untuk memperbaiki diri. Lit anak-anakta si salah, lit lalap si ban dalanna gelah la ia banci membela diri. Ras adi lalap kari jelma la banci memperbaiki diri, jadi brutal ia. E maka memang lit ka jelma ibereken kesempatan untuk berubah, ulihina ka lit, tapi i jenda ngatakenca bahwa hak orang lain mari kita berikan. Bagi gundarilah masa pandemi enda, mbue kal kap kin kita pe orang tua, lanai sikejap hak anakta si cabut. Anak-anak belajar pada jam-jam normal me, jam 8 ku sekolah ia jam 7, jam 8 sampai jam 2, istirahat, bermain, berngi erlajar ka, tah lit ka lesna sada dua. Gundari, ia erlajar, mon-mon berngi ka reh PR e, berngi ka aloken, mon-mon PR e pe enggo kita pe orang tuana lanai ka siangka, tapi lanai man daramen ise si man salanken, enggo bagi lingkaran kerina, lanai teh ja sulu-suluna. Si ngajari pe labo ka ia mbanca kurikulum. Si ngaloken pe lanai ka angkatna, adi labo ka langsung iajari guruna ia. I bas e darami anak-anak sada pelarian. Nonton, bermain, malas lajar, jenuh otakna. Cesi rawai ka. Pendampingen la lit. La sibereken jam-jam kebersamaan ku darat, olahraga, jalan, jalan sore, ntah bermain bersama keluarga. Sebab ia enggo seh titik jenuhna. Jadi sikataken, "Ayo belajar, ayo belajar," ninta. Pendampingenta la lit. Janah adi ngadi ia siakap enggo cukup istirahatna, la siakap ia perlu ia berinteraksi dengan orang lain. Hak ajasinya tercuri dari sana. Bas orang tua pe lit ka bage. Perban biasa kita enggo darat, e maka enggo jumpa rumah, man pe lanai darat, man pe enggo rumah, enggo rubat. E maka tingkat kekerasan dalam rumah tangga, perceraian selama masa pandemi cukup tajam. Engkai hak ajasi kita terganggu akhirnya. Bage, i bas ogenta enda mari mulih kita ku Kata Dibata, bahanlah si ngena ate Dibata. Ngasup la ngasup kita perbahanen si mehuli e tetaplah iperjuangken. Adi ngasup kita nampati kalak, tolong ia. Sebab bas kita pagi la ngasup nolong dirita e, lit ka kalak si deban si ikirim Dibata nolong kita. E maka hak ajasi manusia enda, HAM enda, kitalah lebe perpulungen enda, kita lebe kalak Kristen enda, ula lit jenari ketidakadilan. Enda me kata si seh man banta. Mari sibahan si ngena ate Dibata. Kerina perbahanen si mehuli si bujur ngena ate Dibata ras i bas perbahanen si bujur nampati kalak bagi ogen si pemena ndai. Mereken uis, mereken pangan, la mbungaken duit, ngaturken erbage-bage kiniulin, kam enggo mereken hak ajasi kalak si deban. Labo harus kita jadi orang hebat, labo harus jadi pembesar, maka kita jadi pejuang HAM. Bekerja dari hal-hal sederhana yang kecil, mulai dari rumah, dari lingkungan, dari gereja, dengan melakukan sesuatu yang benar, adil, la berat sebelah, hak ajasi orang lain sudah kita berikan. Terpuji nama Tuhan, kitalah pelaku-pelaku kebenaran keadilan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu, ipersingetindu kami, maka kami harus ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Arah perbahanen si mehuli, arah perbahanen si ngukurken erbage-bage, guna erbanca malem ate kalak si deban, sejahtera kalak si deban. La diri kami nca iukuri kami, tapi nggit kami ngukuri perdalanen kegeluhen ras keperlun kalak si deban. I je me banci kami, Tuhan, ikut ndahiken dahin si ibelaskenNdu guna nampati kalak si deban, ndatken hak-hak si arusna kin pe pantas ia ngalokenca. Ajari kami tetap, sampati kami gelah metenget kami i bas ndalani kegeluhen. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta, kenca kita ngaloken Kata Dibata, e maka genduari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, tersurat i bas Roma bindu 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan arah ende-endenta. Bengket kita ku bas pertoton guna persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami, wari enda pe kami ijujurindu, ikawalindu, maka banci kami ersembah i tengah-tengah jabu kami, tengah-tengah gerejandu, i japa pe kami ringan. Bujur Bapa i bas waktu si mehuli, kegeluhen si mehuli si iberekenndu. Ras sikejap kami maka mbelin kal kekelengenndu man kami, la lit dalanna kami la ngataken bujur man bandu. Iendesken kami persembahen kami bas wari enda. Tuhan aloken, pasu-pasu dingen pebadiaken. Lah malem ate kami bas ersembah, ras tetap iukurken kami erbage-bage kiniulin, guna nuduhken keriahen ukur ras pengataken bujur kami man bandu. Totoken kami kerina ngawan ni perpulungenndu i bas paksa enda, i japa pe ia ringan, khususna ngawan ni perpulungenndu i bas runggun KSD Tungtungen enda. Pasu-pasu gelah tetap kami i teruh pengkawalindu, ndauh arah kerina mara kelesa, ndauh arah sakit pinakit, ras tetap kami ermeriah ukur ras isi jabu kami erkiteken Tuhan si ngkawali kami. Bereken kejuah-juahen man kami, Tuhan, i bas kami ndahiken pendahin kami sekalak-sekalak. Bere gegeh man kami gelah i bas kami ncari pe simpar ka rejeki ibereken Tuhan man kami. Pasu-pasu gerejandu, Tuhan, pelayanen-pelayanen si iaturken i tengah-tengah runggun enda. Tetap ate kami ndahiken kerina dahin pelayanen, aminna pe mbue ka dahin-dahin pelayanen si la banci semalna ilakoken kami. Tapi la ate kami ngadi i bas keterbatasen kami si genduari. Tetap kami ergiah-giah selaku serayan Tuhan, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras kerina si muat bagin i bas dahin-dahin gerejandu. Tek kami maka i bas dahin-dahin pelayanen enda, nambahi pergegeh man pertendin kami bage pe ngawan ni perpulungenndu. Bapa, ertoto kami tetap gelah ipasu-pasundu bangsa ras negara kami. Tetap ertedeh ate kami maka kuasa Tuhan terjadi i tengah-tengah bangsa kami. Gelah kerina pandemi si paksana ngerajai pertibi enda, banci Tuhan ibentasi kami, iatasi kami alu kepentaren si rehna bas Kam nari, alu program-program usaha-usaha si ibahan pemerintah kami, dingen i bas ertima kami kerina bangsa Indonesia, tetap metenget ras mejaga, la kami mekarus i bas ndalani kegeluhen kami. Bagem Tuhan, tetap ertoto kami man ngawan ni perpulungenndu, si lit bas keadaan kurang sehat, subuk irawat di rumah bage pe rumah sakit. Wari enda pe tetap itotoken kami ia, gelah tan Tuhan si melias njamah daging kulana, tambah gegeh kesehatenna. Bage pe adi lit perpulungenndu i bas paksa ngalaken erbeben si erbage-bage, Tuhan, Kam si mbukaken dalan man bana. Ngasup idahna ia ngidah serpang pulah, erkiteken Tuhan si ngajari, e maka la aru atena. Bage Bapa, rencana pelayanan kami, aktivitas kami sada minggu si reh enda, iendesken kami man bandu saja, Tuhan si masu-masu, segelah arah kerina perencanan-perencanan kami enda, banci erdalan alu mehuli, janah gelarNdu tetap ipermuliaken. Iujungi kami me kebaktin enda Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya bindu 42 ayat 6. Aku Tuhan enggo ndilo kam, lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Alu gegeh i bas Dibata nari, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepandu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia, radu ras tinepana si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku, nandangi kerina temanku, ras tinepandu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-enden pujinta. Mari dage radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.